Nyob zoo tsoom saib tsoom pom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua, txhua leej txhua tus cov nyob rau tom vaj tom tsev. Ntawm no yog nyob rau hauv lub zos Moos Npaum los yog Npab Npauj, moos Npaus Lis Kham, xeev Npaus Lis Kham Xais. Lub poom ntawm no los yog qhov ntsev na, lawv hais Moos Npaum Moos Npaum ces yog tej chaw ntawm no los yog lub qhov ntsev Moos Npaum na. Yog li ntawd no hnub no kuv zoo siab tuaj txog rau ntawm no yuav yees qhov chaw ntawm no rau peb saib. Thaum lub caij ntuj nag ces dej kuj muaj dej ntws nto li ntawm no, tab sis lub caij ntuj qhua los yog tias thaum tshav tshav ntuj lub 11 hlis mus txog rau lub plaub tsib hlis ntawd koj tuaj txog qhov no yuav pom ntsev khov dawb vog tej no na. Tab sis ntawm no ces yog ntuj nag lawm ces tuaj txog ces yuav do dus li qhov no. Qhov ntawm no yog hauv lub plawv poom ntsev kiag los yog lub npauj kws na. Es yog li ntawd no kuv muab yees rau qhov no rau peb saib, tej chaw ntawm no yog tej chaw ib txhia phooj ywg los yog cov kwv tij neej tsa sawv daws nej dhau mus dhau los yav ntuj thaum ub uas nyob rau Phwv Mees, nyob rau Phwv Mees Phuv Coos los yog Naj Lab, dhau li ntawd mus rau sab Nab Ncuaj los yog sab nraud thaum ub na, tuaj mus rau tej no, mus rau qhov noog. Ces qhov ntawm no yog lub zos Moos Npaum, tam sim no lawv yeej tseem hu Moos Npaum no na los yog Npauj Kws no na. Ces muab yees li no rau peb saib, ntawm tej ntug ntawm no muaj hav suab nrog rau hav hmab hav zoov li no, kuj tseem muaj ntsev na. Thaum ub ces cov laus lawv yeej tuaj yawm tuaj nyoj coj mus noj na. Thaum ub cov laus txom nyem ces lawv yeej coj mus hau na, ces lawv yeej tau ntsev noj rau ib ncig nyob rau ntawm Moos Npaum ntawm no na. Yog li ntawd no zoo siab yuav nej coj pais saj ntsev kiag seb puas qab, saj poom seb puas qab kiag. Tom no ho, no, tom no na, no na, tib ruam ntawm koj los tim no. Pais saj. Tos nws tsis tuaj nrog no los nws daw daw ntsev os, ces ntuj nag ces nws daw daw ntsev, ces ntuj qhua ces khov ntsev dawb paug os. Lub poom kiag yog lub qhov tiag lub no yom. Pais tom tes nws koj hab. Daw ntsev tiag tiag yom. Tiag. Qab ntsev cov zaub, cov neeg nyiam noj, qab daw ntsev yom, cov neeg nyiam noj zaub daw ntsev na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no wb ob tug tub ntxhais Yees Duab yom tuaj txog rau lub Npauj Kws uas ib txwm nyob rau lub zos lub xeev Npaus Lis Kham Xais los yog lub Npab Npauj, thaum ub mas lawv hu lub Moos Npaum, Npab Npauj Nas Ham no ces yog lub Npab Npauj lub Npauj Kws no na. Hnub no rov qab tuaj txog rau qub teb qub chaw qub zej qub zog tej no, thaum ub peb me me tej niam tej txiv coj peb tuaj ua noj ua haus no tej ntug Moos Npaum no. Hnub no rov qab tuaj txog yom, nws kuj tseem zoo li qub thiab. Tej qhov daj daj no yog av, nws daw ntsev ces nws tsis tuaj nrog li na. Ntuj qhua ces khov dawb paug, ntuj nag ces nws zoo li no, tus muaj tus dej ntws nto, tus no los kuj qab qab ntsev thiab os, tus dej nws ntws no na. Sab tid. Qab thiab os, qhov no tsis qab npaum li lub no pem. Qab qab tiag, qab qab ntsev tiag. Ok, peb los saib xaus li no na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, muaj dab tsi ntxiv, muaj lus noog hu tuaj rau wb na, yog Facebook yog Nkauj Lis Xyooj na. Sib ntsib dua.